amiguitas, hoy estamos en un nuevo video en 99 noches en el bosque. ¿Y con quién estamos? Con mi prima. Y estamos jugando, ya lo que ven, estamos jugando 99 noches en el bosque y todo eso. Vamos bien, acabamos de empezar hace unos ratos. Ay, bien, qué bien. Acabamos de empezar hace un rato y todo eso. Ya porque estamos en el nivel 3, que se cuesta un poco, pero hace como 3 días estábamos jugando. No, ayer estábamos jugando las dos juntas. Anoche, hoy a la noche, sí. Estábamos jugando las dos juntas porque él se quedó a dormir. Nos la pasamos re de pijamada. Recién nos levantamos y estamos grabando y todo eso. Y bueno, empezamos a hacer todo eso y todo. Espero que lleguemos a unos días más que un día, porque yo a la noche 5 ya me muero. Pero duramos, ¿hasta cuál noche duramos la otra vez? 17. Hasta el día 17. Bueno, no tanto, pero sí un poco, ¿eh? Ay, chicos, sí, recién nos acaba de estresar el juego porque nuestra comida se nos puso de color fucsia, bueno, morado, medio feo. Y no sé por qué nos pasa eso a esos días. Ah, dale. Ay, dispara a Taco, no se queda. Un lobo. Un lobo. Ay, cuidado. Y ahora no tenemos que Sí, genial. Pero ahorita ya no tengo más espacio. Bueno, voy a llevar la comida yo. Agárrala. Ah, sí, cierto que vos ya tenés. Yo ya estoy bien con la piel de lobo. Ahora grabando llegábamos a los 100 días. ¿Verdad? ¿Cuánta batería Isa, tengo? Isa. 51. ¿Qué es esto? Hay hongos. Ay, creo que se pueden comer, ¿no? Hay un lobo blanco con césped en el cuerpo. ¿Qué? Como que un lobo blanco. Mira ahí. A ver, pero... En el peltrader. Ah, sí, cierto que no tengo ni piel de conejo. Me dio un castaño. Un castaña. Isa, Pues... otra vez. Mira aquí está. En el pulpo. Ay, ahora nos va a infectar toda la comida. Bueno, ¿vamos? Pero todavía. Ah, sí. Tenemos que tirar la palanca. Sí, tenemos que quitar la palanca. Chicos, miren. Vení. Vení, azul. Vamos a... Isa, tenemos que hacer primero. Ah, sí, cierto. Abrir puerta. Chocotorta. Ay, chicos, miren cómo me llamo. Chocotorta y ella Tutu. Ahí está, acá está el monstruo que nos infectó toda nuestra comida. ¿No que nos infectó la otra vez toda nuestra comida? No, pues no se puede jugar así. Vos tenés una... Ahora, ¿por qué no puedo abrir la caja?
Bueno, ya fue, corre. Ay, sí, que todavía no se infectó la comida. Ay, los conejos son re rápidos. Ah, sí, saltó porque no tenía el de correr. Tu puso muerto. Bueno, muerto. Ahí voy, pero no sé dónde estás, ¿eh? Estás en la casa de niña. Uy, ahora me toca matar a todos. No. Isa, cúrame. ¡Corre! No, pero no está comida. Es tarde, vení. No puedo. Come comida. Yo voy a agarrar comida con el saco. Comer algunas zanahorias que están ahí. Me tocó otra vez la comida y vendajes. Bien, genial. El kit médico. Ya creo que le falta poquito para... A ver qué me tocó. Mira vos. Abriendo otro que estoy. Vamos a ver. ¿No? Vale. ¿Por qué tengo todo abierto? ¿Pero por qué tengo todo abierto? A ver qué te salió. Comida. Genial. Pues sí que ya el mapa está feo. ¿Cuál? El mapa. No entendí. La comida. No, la comida no está fea. No sé. Bueno, espero que no se vuelva fea. ¡Otra vez cofre! Me encanta. ¿A dónde estás? ¿Sale? ¿Qué te salió? ¿Qué te salió? No, rompiste el juego. ¡A ver, mira el árbol! ¿Qué me importa ese niño? ¿Qué no me importa ese niño? Ay, a mí sí Bueno, que me también toca. esto. A ver, ¿qué me toca? Pues mira. ¿Qué me toca? Otra vez. ¿Otra vez? Pero hace como 10 años me toca esto. Vamos a salvarlo al próximo niño. Y para que voy a talar árboles gigantes. ¿Podés? ¿Sí? Tremendo. Esos te dan un montón de Madera. madera. ¿Te acuerdas cuando Mía los taló? Ujú. Como que no se puede. Mucha raíz para plantar. Ahí está. Sí. Bueno. Metal bueno para hacer esto. Isa. ¿Qué? No les explica esto casi nada. Espera. Ya listo, yo ya estoy. ¿Listo, costaña? Y por eso sí me deja plantado. No sé. Isa. Trae metal, porfa. Así construyo que no se quema. Así no se quema. Qué fea. ¿Qué? Trae un metal.
Metal. Ahí traigo. 6 metales. 6. Sí. Acá siempre hay una bala. Yo mientras voy a salvar el tuyo. No, ok. Espero que no te mueras porque tengo un vendaje. Yo tengo 3. Va. Bueno, siempre que queremos ir a matar al niño, rescatar al niño, siempre se hace de noche. Sí, siempre se hace de noche. Allá está la casita con un montón de todo. Se me hizo. Bueno, me voy a ir porque acá una vez me atacó el ciervo y estaba a punto de agarrar mi récord. ¿Por qué estás haciendo un video? Yo voy haciéndolo. 3 de metal tengo. 6 ahora construimos. 6. Ah, mírame. Ahora vamos a meter la caixa. Vamos a ver si acá sí no se puede poner la comida. Pongamos ahí la comida. Agarrar todo, Espero que no se nos pudra. Ah, eso lo puse para el otro. Lo pusiste re mal. De vuelta lo pusiste. Ah, no. Ah, ya sé por qué estaba así. Las hormigas vinieron y se lo comieron. Se comieron nuestra comida. Tenemos que ir a recolectar más comida. Tengo un hambre. Yo me encargo de la fogata. Bueno, y yo me encargo de la comida. La comida es un poco más difícil. Encima que los lobos se matan. No, la comida. Mira, desapareció un montón de comida. ¿Qué? Desapareció mucha comida. ¿Cómo? Quiero una zanahoria. Yo me comí todo también. ¿Pero por qué siempre que se abre un alquitito tenemos que ponerlo en nuestra bolsa? Eso me estresa. Ay, mamá, casi me tiras el árbol de encima. Eso sí, yo me encargo de la cosa. Yo la plantura. De plantar y todo eso. Hice la fogata y la plántula. Ah, bueno. Fue re poco. Lo hice re mal. Falta re poco para que lleguemos. Yo te ayudo con esta fea. Pero bueno, te ayudo un tanto. Aunque me tarde un año. Yo te voy a ayudar con la madera. Hice la comida. Y de la comida también. Listo. Vamos salvando a tu niña, Isa. Ahí voy, espera que tengo hambre. Tengo hambre, espera. Isa. ¿Te imaginas que diga la noche se acerca? Mal. ¿Te imaginas? Pero se está haciendo de noche. Pero todavía no se hace. Sí, pero como un año no viene. Salimos más cosas. Los lobos que vienen son los... Isa. Bueno. Yo lo mato. Bro. Bueno, Tremenda hacha, vos podés matar con eso, no con eso. Allá hay otro. Dale, que uno me dé pie.
Llévame la comida. No. Justo ahora. Si no, vamos. Vamos al baño primero. Sí, pero vos lo agarrás, es que yo no tengo... Bueno, vamos, esto es lo que venimos a buscar. Sí, total, ya sabemos a dónde está. Corre, que ningún... Salta todos los lobos. Vos podés saltarlos. Oh, ya está la comida. Bueno, va a estar. Vení, rápido, corre. ¡Déjame tener a mi prima! Y se me dejó buscando pelea. Come, come. Se nota que tenés hambre. Y se te acuerda que la comida teníamos que hacer esta. Y ya. Cierto. ¿Y por qué había un filete aquí y se desapareció? Porque la agarré. Ay, pensé que... ¿Por qué no metimos los cultistas en la fogata? No, pero sí la fogata fue. Se fue a talar todos los árboles. Los pequeños no, son de chapa. Se van a agarrar a meter los bolos. Yo agarro de los pequeños. Porque no tengo tan buenos sacos. No. No, una nueva grieta se ha crecido. Fíjate que la comida está mal. No, la comida sigue bien. Okay. Y se está con las cositas plantadas. ¿De planta cuántas hay? Ahí. Ah, bueno, ok, chapa. ¿Tienes una? No. Bueno, entonces. Esta va a retirar. Vamos al baño. Alicia, la noche se acerca. Es que siempre que llueve, la noche se acerca más. No. Encima tengo algo. No, sí, yo también. No, vamos, no lo puedo tomar. Vamos a la fogata. Encima un alacrán te está matando. Ah, te das cuenta que se va a estar aquí. ¿Vos sabés si es alacrán? Alacrán. Soy una pequeña, no sé por qué sé decir eso. Come. Che, tengo hambre a cada rato. Así vamos a por los niños. Cada que tengo mucha hambre. Bro, no hay comida y tengo hambre. No, ya la comí. ¿Qué dice vamos? No, para que necesito mucha comida. Estaba por matar a un conejo con un vendaje. Es el Peltrader. Okay. Saco bueno. Bueno, yo hay mucha comida. Lanzo. Necesito piel de lobo alfa. ¿Vos la tenés? No. Sacamos con mato. No sé.
¿Dónde estás? Con los niños. Está re lejos. No, creo que me voy a morir de hambre. Espero llegar un poco más temprano. ¡No! ¿Por qué siempre que nosotras, yo, vos? Ya salí el niño. Estoy yendo. Me tocó un combustible. No. A ver. Ya llegué a vos, Vendaje, va a ser listo. Tengo un vendaje. Ok. Vamos, Isa. Vamos, corre. No, quedémonos acá, no nos va a aparecer nada. Vení, quédate. Isa, O si no te aparece el RAM. llevemos comida. Te va a aparecer el RAM, no vayas. Me tocó otro combustible. Solté algo, niño. Ahí voy. Este lobo está bien truqueado, está bien atorado. Comida. Tenemos mucha comida, mucho. Total, yo también tengo saco bueno. Ya fue, nos arriesgamos. Sí, Espero que no nos aparezca el RAM. Ah, pues me dejaste pura morsa. Vamos. Correo si no nos aparece el RAM. ¡Ay, saltó un lobo! Ahí vamos. Ay. No podemos perder la noche. Tengo hambre. No. Ahí se acabamos la comida, estaba toda fea. Ponelo rápido en tu saco. Ahora vamos a poner toda la comida en el saco, así lo podemos hacer. Vamos. Gracias, Nan. Bueno, chicos, ahora vamos a ir al próximo niño, ¿ok? Ya vengo, me duele como que tengo calor. Educación del niño. Mario Bernice viaja a Salta para recorrer un escenario único desnudo por su belleza incomparable. Caminos sinuosos, pueblos que parecen detenidos en el tiempo y leyendas que aún Ok, creo que está. En el camino con Mario Martínez, domingo, 23 horas por TN. Bueno, no tengo hambre. Está dentro del rango de la gente. Ya podemos cortar los árboles. ¿Vamos con el otro niño? Dale, vamos. No, vamos a cortar primero que hicimos el mapa. El otro niño no sabe cómo es. No, Isa, yo talo y voy a agarrar madera. Vale. Es que mira, no tengo mucho espacio en el saco. Tengo... Bueno, ahora tengo 6. Yo para 15 tengo. Ah, la noche se acerca. Acá sale un montón y esto era un árbol chiquito. Tengo más que pasar del nivel al 5. El 5 está re bueno. Yo ya lo vi de Lina.
casi nunca lo hice. ¿No? Porque, no, nunca porque, Que sí. no, Yo como que una vez se lo hacía y no sabía qué pasaba. parece que te dan una insignia, no te dan nada. Yo pensé que me daban algo. Yo solo una vez en el año lo hago. Vamos a poner más. ¿Verdad? Acá está el Te voy a agarrar una papa. ¿No era que yo agarraba? No, pero parece que me pasa perfecto. No. No. Pero tú no tenías gasolina, Isa. ¿Qué? No tenías gasolina, ¿te acordás? Yo la puse en el... Es que metí todo ahí ya de una. Yo meto todo ahí. Vamos a buscar el carbón. Porque cae la lluvia, ¿verdad? Sí, así no nos va a quitar todo. Más vete si no te cae un raso. Mira, Isa. Mira, mira, mira. Ay, me hicieron un sello. Ahí me quedo. No, se está bajando afuera. ¿Cómo? Ay, la lluvia. Va a caer un raso. Vamos, vamos. Tala, mira, digo, vení y agarra los árboles. Árbol. Carbón. Carbón, genial, porque el carbón no nos sirve de mucho. Vení, partí este árbol. Dale, rápido. Ayúdame a talar. No, para mí ya con eso es suficiente. Es que yo no tengo más espacio. Partí otro árbol grande. Este, mira. Isa, falta poquísimo. Vení, Isa, vení este grande. ¿Cuál? Ajá. No, ya la comida. La comida. ¿Qué pasó? Río, ¿sí tu morada? Sí, se morada. Pero la comida nuestra creo que no. Todo lo que hagamos lo tenemos que recoger, ¿ok? Toda la comida lo tenemos que recoger. Después que la nuestra no. ¡Sí se hizo! No. Isa, ¿Qué pongo? no. No, uno. No. Acá. Acá. Justo, falta un poquito. Estoy muriendo de hambre, Isa. Isa. Ay, sí, yo también. La uva. Isa, conseguí comida. ¿Sabes si buscas el mapa? Sí. No, se hizo de noche. Isa, ¿por qué estás haciendo video?
Fuimos a muchos más días que la anterior vez. ¡Ah! ¡Con lava! Pues, Venía acá de comida. ¿Sabes hay que hacer? ¿Sabes qué podemos hacer? No cocinar la comida. No cocinar la comida, traemos toda la comida, no la cocinamos. O si no, eso es lo que pasa. Se pudre. Se pudre la comida. Ah, ves, qué inteligente. Es que si la comida está cocinada, se pudre. Yo ya lo sabía. Tengo que matar al próximo niño. Digo, rescatar. Matarse, ya decía. Ya estoy sin balas. No puede esa. La noche se acerca. ¿Qué? La noche se acerca. No, mentira. Esencia seria. Pero el cielo está negro. Igual. Vamos a. Para que tengo hambre. Bueno, pasa. ¿Dónde estás? Sí, te estoy persiguiendo por el motor. Tranqui. Isa. Mira este lobo. Mira. Este mundo nuevo. Como, ay, sí. Qué lindo. Hay hongos muy grandes. ¡Hay un cofre! ¿De qué? De esto. A ver. A ver, espero que me salga ¿Dónde algo está? bueno. Me salió. A ver. ¡Escopeta! ¡Corrupta! ¡Oh! ¿Es infinita? No. ¡Infinita! Isa, mátalo. ¡Oh, mata de un golpe! ¡Está re bueno! A ver, el mío. Isa, tengo hambre. Dame la comida, porfa. No importa que esté cruda. Ah, ya fue, me puedo comer. Vamos a morir. Isa, la comida. Estamos comiendo. Isa, ¿Qué? dame la comida cruda. Toma, un ya está. De acá. Toma, todo. Isa, nada. Listo. Voy a abrir. Oh, mira. ¡Ve! Voy a abrir el cofre. Artur, ¿viste? Se mata de un golpe. No, vieron, chicos. Miren. Devuelve. Ay, pero no lanza. Tomá, lo maté. Bueno, vamos por el niño, dale. Bueno, vamos con el niño. Copra. 4% tiene de raso. Pero ahora estoy combinada. Pero me tocaron las cosas más chetadas, casi. A vos también te tocó algo muy chetado. Isa, ¿cómo? ¿Dónde está el cosito? Me perdí. Es que me salí por el lugar. A los lobos alfa los mata de 2. ¡Hay un cofre! Yo sé que no es tan bueno. ¡El de oro es bueno, Isa! El oro está re bueno. Esta ley así lo considera Javier Milei. Después tenemos que volver a los juguetes que vienen a atacar. Sí, nos vienen a atacar. ¡Diamante! Sacó... ¡Gigante! ¡Sacó gigante! ¡De 25! Y un diamante también. Ahora tengo 65. Voy a matar a ese. Es que tengo hambre. ¡Hija! ¡Corre! No podés morir. Está atrás tuyo. Ah, ¿cómo? No, no estaba atrás mío. Ah, me estoy muriendo de un lobo. ¡Sí, lobo! A mí también. ¡Es
Ahí vi los cultistas. Respuestas como un poco más rápidas. Hay que tener mucha paciencia. Sí, hay cultistas. Mira, cura con vendaje. Cúrate con vendaje. No, cuídate. ¡Me morí! No te muevas, Isa. Estar en una partida. No, me están persiguiendo todos. Como dijo el boomerang, me voy pero volveré. Cúrame. No puedo tirar. No puedo tirar. A ver, cúrame. Bueno, que vengan. Con tu arma que creciste, esa. Mátalo. Ah, ya maté a todos. ¿A todos? A todos. Ahí te... Con tu vendaje lo voy a hacer, es que no tengo casi. Con el más feo. Toma. ¿Ya vamos a ser un niño? Tengo poquita vida y tengo hambre. ¡No hay comida! ¿Eh? ¡No hay comida! No, yo también. Bueno, chicos, nos quedamos sin comida. ¿Está? Pero decí que no me morí. Decí. No decí. No, casi toda nuestra comida. Casi toda la comida se volvió de morada. ¿Por qué? No sé. Creo que porque el saco estaba feo. Espera, voy a construir algo. Isa, vení, agarra la malla así crecemos el mapa. Así salvamos los niños. Al niño Cola y la otra niña. Isa, agarra. Es casi imposible que se me salga... Vamos al mundo. Vení, no tales árboles chiquitos, tala grandes también, que son uno de los mejores. No quiero agarrar la flor. Ahí está. Tengo hambre. Chicos, yo también tengo hambre. No, yo no tengo hambre. ¿Hay comida ahí? Acá hay comida. No, me colé con el vendaje. Isa, vamos. Bueno, para. Que eso Ahora, no sé. Vamos. ¿a dónde? A lo que es el niño. Así lo salvamos. ¿Sabes dónde es? No. Fíjate por ahí. Nunca más vi al Acá búho. es. Nunca más vi al búho. No, yo tampoco. ¿A dónde es? Que yo te persigo a vos. Mira, no se me quedó. Vamos a acá. ¿Vos cuánta plata dices que tengo? ¿Vos cuánta plata dices que tengo? No sé. Tengo 35 de moneditas. No sé. Bueno, por lo menos tenemos a dos niños. ¿Cuántos diamantes tenés? 55. Digo, 65. ¿Cuántos tienes vos? Ya, ¿Qué? tengo 44. Ah, re La poquito. clase Alien vale 80 diamantes.
El otro lado. Está re bueno. Tengo 65. Pero sí, cuando es una niña bien. Ujú. Ñam. Está rico. Tengo hambre. Yo también, yo maté un lobo. Nada, qué pasó. Tengo hambre. Cuando se gasta en vivienda y con eso hace el gasto, o sea que sí incluiría gastos de vivienda en un sentido más amplio, no es que va de nuevo. Morí. ¿Por qué? El promedio de la Argentina y el promedio de ¿Ya te vivienda aquí? Sí. ¿Vos? también hay más propietarios que inquilinos. Hay más propietarios que inquilinos. Dale, revivirme. Bueno, entonces me autorrevivo. Ahí me revivo. Me gasté 40 robo. Dale, yo te cuido. Me cuidaste y yo gasté 40 robux. Pues dijiste que tenías eso. Tenía 60. No, tenía 40. Tú sos muerto. ¿Cómo moriste? Estaba en la fogata. Seguro que te cayó un rayo. O te moriste de hambre. Ya, recuerda que estás grabando. Estaba grabando. ¡No! Bueno, pero no llegamos a más noches que la otra vez. Sí, más armas. Bueno, chao chicos.